perbaiki dengan sangka baik kepada sifat-sifat Allah, maka baikilah sangkamu dengan dia. Kita sudah tahu sifat Allah tuh ada Kahar, ada Jabbar, nah, ya, ada Rahman, ada Rahim, lah. Lalu bila kita membaca ya Rahman ya Rahim, husnudzan, yang pengasih penyayang itu cuma Allah. Aku nang kaya ini berkat Rahmanur Rahim, berkat Allah nang pemurah penyayang. Aku ada umur, aku sehat afiat, aku ditulungnya baamal. Nah, tulungnya baamal. Aku husnudzan lawan sidin, bila sidin tu manolong, pasti diterima sidin, pasti kabul apa nang dihajatkan. Ya. Husnuzan billah. Ya, husnuzan billah. Karena mengingat adanya pemberiannya pada dirimu. Kalau melihat mulai kita lahir ke dunia ini, tanpa kita meminta diberi sidin. Nah, kadada kita dahulu meminta. Cuma abah kita handak meminta, handak meminta, minta anak, "Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin." Nah, itu. Jadi, berdoa disuruh meminta lawan Allah. Cuma imbahnya lahir bagus. Nah, bagus lahir kalinya ke dunia bagus. Kenapa? Kita meminta anak nang soleh aja. Bungas, langkar pulang. Yaitu ahsana taqwim, sebaik-baik bentuk itu manusia. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh Allah menjadikan manusia itu sebaik-baik bentuk dan kejadian. Tanding lawan binatang kita, kepala di atas bagus, hidung bagus, mata bagus, baalis, nggih, bamuntung, balidah, bagigi, nggih. Ya Allah, bagus banar. Nah, diandak pulang nafsu, ditulung Allah pulang melawan nafsu tu nah. Nah, jadi maksudnya kita husnuzan aja lawan Allah. Allah sebaik-baik bentuk menjadikan manusia ini, sebaik-baik bentuk. Maka tinggal kita berdekat diri, berterima kasih lawan sidin. Nah, berdekat diri, berterima kasih lawan sidin. Fahal awwadaka illa hasanan wa hal asda ilaika illa minan. Ujar Imam Ibnu Athaillah lagi, maka tiada ia memperlakukan engkau melainkan yang kebaikan, dan tiada ia memberi, tiada ia memberi melainkan nikmat kesenangan. Itu kita sangka. Kita ini dalam nikmat terus. Nikmat itu dua, ada nikmat ijad, ada nikmat imdad. Tadi kita kada meminta, tapi diadakan oleh Allah. Kemudian kita sudah diadakan Allah, hendak diperpanjang nikmat itu, minta umur panjang, minta rezeki murah, minta sehat badan, tuh, nah, tuh, tuh, nah. Apabila kita itu sangka baik aja lawan Allah, Allah tuh murahan, bagus. Jangan malas kita meminta. Jangan kada baparak lawan Allahnya. Nah, jangan kada baparak lawan Allahnya. Nah, ya. Baparak lawan Allahnya itu perlu. Nah, jangan kada baparak lawan Allahnya. Iyalah. Nah, sehingga kaya subuh nih. Ini anugerah Tuhan yang luar biasa dalam kita. Dibangunakan sidin, digarakakan sidin hati handak sembahyang berjamaah, ditolong sidin, disihatakan badan kita. Kawa bajamaah labih 40 pulang, alhamdulillah. Nah, samuaan itu kebaikan Allah. Jadi kita husnuzan bila Allah baik banar subuh ini memberi kita, kita syukuri di hati kita, pasti kebaikan sidin ini kita paraki orang nang memberi, kita syukuri nikmatnya, pasti ditambah sidin pulang. Nah, sebabnya janji sidin, "La in syakartum la azidannakum." Jadi husnuzan, jadi kita sangka baik ja lawan Allah menolong kita subuh ni sudah. Husnuzan lawan Allah. Nah, maka tiada ia memperlakukan engkau melainkan yang kebaikan, dan tiada ia memberi melainkan nikmat dan kesenangan. Berbaik sangka dengan Allah itu adalah satu-satunya sifat kepujian dan taat batin yang paling utama. Maka wajib atas tiap-tiap orang yang menuntut keberuntungan di dalam agama memperbaiki sangka dengan Tuhannya di dalam segala ahwalnya. Maka ia dua bahagi. Kita baik sangka lawan Tuhan ni dua macam. Pertama, menyangka baik dengan Tuhannya karena memandang nikmat dan pemberiannya. Ini orang awam masih. Pemberiannya bagi kita, yaitu setelah kita dilahirkannya di dalam dunia ini, diberinya pula bermacam-macam nikmat dan kesenangan. Diberinya mata untuk melihat, diberinya talinga untuk mendengar, diberinya akal supaya berpikir, dan lain-lainnya. Tak ada, tak dapat kita menghitungnya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Berarti kita ini bergelimang di dalam nikmat. Ada sekali garing, uma mengaluh banar. Apa Allah Ta'ala ni manggaringakan aku ni, jar, napa nih? Nggih. Kada diampuni kalu dosaku balum. Ha, kada boleh tak. Artinya, ih, banyak nikmatnya, sihat sudah. Allah Ta'ala manggaringakan ini, sidin, amun urang baiman aja, wa imma dihapus dosa, wa imma dinaikakan derajat di sisinya. Nah, Tuhan nak naikakan derajat. Ha, husnuzan kada lawan Allah. Ini nang kita ngalih banar. Kita lu sangka, anu, nah, jar aku garing ini, ini saku Tuhan murka saku, jangan. Wah, jangan. Tuhan menjadikan kita semuanya di dalam nikmat. Amun ada ja taguran, itu wa imma handak mahapus dosa kita, wa imma handak manaikakan derajat kita. Itulah. Nah, nang iya banar, artinya kita tu disayangi Tuhan, ditagur sidin. Jaka kita sihat terus, ka masjid gin kada, guring gin malayur umpamanya tuh. Nah, tapi ternyata sidin uji dengan ujian sakit umpamanya. Nah, jadi kita husnuzan lawan Allah. Apa husnuzan lawan Allah? Artinya husnuzan lawan Allah itu, apalagi di dalam nikmat, di dalam musibah, sakit dan lain-lain, itu pun disuruh husnuzan lawan Allah. Sangka baik ja. Ada nih Tuhan nih, maandak aku nang kaya ini, ada nih. Situ tapakur. Husnuzan. Situ amalan-amalan hati. Nah, Umpamanya, nggih. Pilkada umpamanya kada kana kita, ada tuh hikmahnya. Nah, kada terpilih kita punya, ada tuh hikmahnya. Jadi kada mau stres. Kada mau stres. Karena sudah diatur Tuhan. Hidup kita ini sudah diatur Tuhan, kita menjalani ja. Cuman ngaran kita menjalani ini tabawa nafsu. Kada parak lawan Tuhan, tadinding lawan Tuhan, suujan nah pulang Tuhan. Maka takutan banar, "Ana inda zanni abdi bi," aku apa disangkakan hambaku itu nang kuulah. Amun kita sangka baik haja lawan Allah, nang baik tu bakalan dah. Mun kita sangka nang kada bagus, nang kada bagus tu kana lawan kita. Nah, lawan kita tu kada bagus tu, nah. Nah, ujar Rasulullah bersabda, Pak, "Khaslatani, khaslatani min fauqihuma syai'un husnudzan billah wa husnudzan bi ibadihi." Dua macam perkara nang kadada nang maninggi ini kadada. Amal nang apanya haja pian. Kalau pang amal lantaran duit banyak, amal lantaran parak orang pejabat, amal lantaran anu umpamanya lantaran banyak berduit atau berpangkat, nggih. Itu, nah, kita harus husnuzan aja lawan Allah. Amun sangka kita baik, jadi baik. Dan sangka baik lawan makhluk Allah. Kenapa aku kada terpilih nih? Oh, berarti Allah nih handak menjadikan aku istirahat aja. Disuruh sidin beribadat aja kalau kada handak maurusi manusia lagi. Aku baparak lawan sidin haja. Nah, itu lalu kada mau stres. Ha, kada mau stroke. Kada mau putus asa. Asal sangka baik lawan Allah. Nah, kemudian khaslatani min dunihima syai'un min su'uzan billah wa ibadillah, yaitu dua macam nang paling jorok, paling di bawah. Ada lagi nang paling hina, paling bawah. Ujar Rasulullah apa? Yaitu dua macam yang bisa menjadikan kita tuh hina. Jorok. Nang mana? Pertama, suuzan lawan Allah, sangka jahat tarus lawan Allah, jadi diulah sidin jahat tarus, kada bagus tarus. Nah, lawan makhluk Allah Ta'ala kaya itu jua. Jadi dua macam ini mun handak tinggi derajat kita, kabulnya kah husnuzan billah. Husnuzan bi makhlukillah, bi ibadillah. Amun handak hina banar, amalan hati kita nih suuzan. Sangka jahat terus lawan orang, sangka jahat lawan Allah sudahnya. Itu nang diulah Allah lawan kita. Jadi hina tarus kita. Han. Jadi di situ kita jua nang menyudahinya hati kita nih lawan Tuhan. Apa nih? Kaya ini duduk nah. Aku baparak lawan sidin nih. Mudahan dapat taufik hidayah. Mudahan aku nih husnuzan haja lawan sidin terus. Ha, kaya apa aja ahwal sidin memberikan lawan aku, berarti itulah aku husnuzan aja, sangka baik aja lawan Allah. Nah, ya tadi umpamanya kada terpilih. Kada terpilih. Kada usah ambil galu. Oh, ada kebaikan Allah Ta'ala menjadikan aku kada pilih. Suruh sidin aku bamimak lawan sidin aja. Suruh sidin aku baibadat lawan sidin haja. Disuruh sidin aku nini ingat lawan sidin haja. Disuruh sidin aku ni mansyukuri nikmat sidin haja. Nggih. Kada usah dibaban-babani hidup nih. Barangkali sidin kada handak mambabani hidup kita. Nah, itu husnuzan, sangka baik. Sangka baik, maka jadi baik. Amun sangka jahat, bah, apa aku kada tapilih nih. Kawan ni pang culas, han, lawan hamba Allah Ta'ala. Kawan ni nang kaya ini, kaya ini, suuzan. Maka kita malihat kada, wala apa kada, cuma hati ini kada nyaman. Maka bila sangka suuzan tadi kaya itu pang, sangka jahat tadi, pas kana. Ana inda zanni abdi bi, ujar Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, aku apa disangka hambaku, itu nang kuulah. Jadi mun handak nyaman lawan Allah Ta'ala, sangka baik haja sudah. Nggih. Sangka baik haja. Ada makhluk Allah Ta'ala leh. Orang saleh. Waktu malam itu, kanapa sidin bangun, hayam matian, biasanya bakukuak subuh kan, hayam, kambing, gaduhan sidin matian. Ha, matian. Lalu jar nang bini, nah, napa kita nah? Apa kita? Kaya ini nah, matian semuanya. Ujar nang laki tu menjawab, barangkali ada baiknya Tuhan, ada tu. Ada tu hikmahnya tu. Nggih. Sabar kita, ngaran ampun sidin. Ai, ai, sabar, biasa kita pulang menggaduh tu. Nggih. Nggih. Mati. Sakalinya di kampung sabalah, nah, hayamnya kada matian. Gaduhannya kambing macam-macam kada mati. Cuma mengetahui orang Padang Pasir tu sugih apabila mengambik kambing, apabila unta babunyian, sapi babunyi, ayam barkukuk. Nah, tandakan orang sugih, peternakan banyak tu. Lalu datang perampok. Nah, perampok ni datang, mbah perampok ni datang, lalu diambilnya semuanya gaduhan tadi. Binatang diambilnya, kada mau ampunnya mempertahankan, dibunuhnya. Perampok dibunuhnya. Nggih. Nah, umanya, ujar nang laki tadi nang saleh. Han, jaka kita hidup, hayam kita, segala kambing kita, barangkali kita umur. Tu nah, urang sana kematian, dirampok urang, dibunuhnya oleh anu. Jadi berarti ada hikmahnya kita dipanjangkan Allah umur. Kambing matian, ayam matian, berarti kita dipelihara Allah. Kada mandangar si perampok ni kada pada sugih kita, kada tahu pada sugih kita. Nah, han, itu hikmahnya. Itu hikmahnya. Husnuzan lawan Allah. Lalu jadi baik. Ada kita kada, mun ada sudah nang kaya itu tu, nah, lalu suuzan lawan Allah. Nggih. Itu pang kita ni, amal hati ni kada kawa, maka amal hati ni panantuan tadi. Bila inya ni ini baik lawan Allah, baik terus Allah Ta'ala beri. Bila sangka jahat, jahat terus tu Allah beri. Jadi gaduhi hati kita. Wa imma lawan diri kita, lawan agama kita, lawan anak dan keluarga kita, wa imma lawan urang lain. Husnuzan, sangka baik haja dah hidup nih, kada ngalih. Ha. Jadi mun handak nyaman hidup, husnuzan, sangka baik lawan Allah. Ha, mun handak jahat terus hidup, kada bagus terus, suuzan lawan Allah dan hamba Allah Ta'ala. Sudah. Nah. Dan kemudian maka ia yang di dalam agama memperbaiki sangka dengan Tuhannya dalam segala ahwalnya, maka ia dua bahagi, ada dua macam. Pertama, menyangka baik dengan Tuhannya karena memandang nikmat. Ini orang awam. Dan pemberiannya bagi kita, yaitu setelah kita dilahirkannya di dalam dunia ini, diberinya pula bermacam-macam nikmat dari kesenangan. Mata melihat, telinga mendengar, dan tidak ternilai kemahalannya, harganya, harganya mahal banar, kada kawa menghitung kita. Inilah yang dapat dikerjakan oleh umum manusia, orang umum, ini makam umum aja. Amun handak husnuzan aja, pandang nang baiknya aja. Kebaikan Tuhan, mulai melahirakan kita sampai wayahini, sampai kita husnuzan, mudahan aku nak meninggal husnul khatimah, mudah-mudahan ah, amin itu. Jadi husnuzan aja, husnuzan. Nah, kemudian yang kedua, menyangka baik dengan Tuhannya karena memandang sifat-sifatnya yang kepujian dan kebesarannya. Inilah yang dapat dikerjakan oleh arifin. Nah, orang arif billah ini memandang sifat Allah Ta'ala. Ya Karim, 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 Karim. Betul, Bang? Bila bulan puasa, ya Karim, ya Karim, ya, ya. Tuhan aja nang pemurah. Ada aja orang memberi, atau seorang memberi orang nih. Nah, ya Karim. Jadi kada ada seorang nang memberi itu. Tuhan nang pemurah. Nah, itu. Tuhan nang pemurah, aku ni apanya? Sekadar aja nih perantara, nah, iya banar Tuhan nang pemurah. Nah, lalu kadada akunya tuh kadada. Nah, jadi mana kadada akunya tuh, husnuzan lawan Allah pulang. Oke. Itu orang arifin. Maka dengan berbaik sangka ini membuahkan sifat tawakal, akhirnya tawakal, mahabbah kepada Allah. Berkata Yahya bin Muaz, sepaling kuat harap ialah harap hamba bagi Tuhannya, dan sepaling benar sangka ialah baik sangka dengan Dia, dengan Allah. Baharap kada nang lain ja, walaupun kita ubat macam-macam sudah, dokter macam-macam sudah, tapi ingatakan nang paling baikan nang maubati hanya Allah. Itu kajangan sidin memberi duitnya, itu kajangan dokter itu diberikan Allah Ta'ala ilmunya. Nah, mudahan cucuk sangkaan kita baik, jadi baik tak? Nah, sangka baik tak? Sebagaimana firman Allah Ta'ala hadis qudsi, "Ana inda zanni abdi bi, fal yazun bi ma sya'a." Aku di sisi sangka hambaku dengan aku, maka hendaklah ia menyangka aku pada yang dikehendakinya. Maksudnya, apabila menyangka Tuhannya, Tuhan dengan kebaikan, maka akan diberinya kebaikan. Jika menyangka jahat, tentu akan didatangkannya pula kejahatan. Dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Inna husnal zan billah min husni ibadatillah." Sesungguhnya sebaik-baik sangka dengan Allah itu, yaitu daripada kebaikan ibadah kepada Allah. Jadi bila kita, Allah tu pemberian, di dalam hati kita Allah aja nang baik, kita tu ketuju tu beribadat. Allah nang paling baikan. Lawan Allah aja tu kita tu baparak haja lawan Allah. Nah, itu satu alamat orang tu baik sangka lawan Allah. Nggih. Umpama sidin garing, Allah sidin, Allah, Allah, Allah. Hah. Ini kata, aluh, aluh. Hah? Jangan bini, aluh. Kan? Jangan, aluh, jangan bini. Ya, nah, kan? Nya mana disangkanya, itu baikan itu disambatnya terus. Kalau nang baikan tu Allah nang paling baikan, pastinya Allah. Allah, Allah, Allah. Ih, Allah nang manggaringakan aku. Allah. Ih, Allah nang berikan aku umur. Allah. Ih, Allah nang menghilangkan penyakit. Allah. Ih, Allah nang menaikkan derajat. Allah. Ih, Allah nang mengampuni dosa. Allah. Allah. Itu Allah aja. Nah, inya mau nang kaya itu tak? Nah, itu bila orang tu katuju bajikir baparak lawan Allah, kada luput di muntungnya, di mulutnya Allah, Allah, di hatinya apalagi husnuzan, maka itu nang diulah Allah lawan inya. Maka apabila urang tu katuju bajikir, wali tu banyak jalannya liwat jikir. Lah, itu manandakan karena sekalipun kina ada, sekalipun dibilang orang gila, kebanyakan bajikir, orang gila, kada apa-apa. Nah, orang menyangka kita gila, tapi kita oleh Allah sangka baik aja. Allah nang manolongi aku bajikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, husnuzan pulang di hati. Sidin manolong aku ni pasti nih hikmahnya ada nih, napakah? Oh, sekalinya urang wali tu banyak jikir. Nah, kada ada urang wali tu lupa lawan Tuhan. Pastinya banyak jikir. Nah, banyak jikir, banyak ingat lawan Allah. Wa imma secara jahir, semalam kan biar aja kita bajikir nang lupa, biar aja dahulu. Kaina bisa aja Tuhan manaikakan derajat kita. Hah? Pokoknya husnuzan lah billah. Husnuzan bi ibadatillah. Sangka baik lawan Allah Ta'ala, sangka baik lawan hamba-hamba Allah Ta'ala. Nih, apalagi akhir zaman ini kita fitnah banyak banar. Nggih. Ada apa ini Tuhan ini di hati? Hari sudah handak dekat kiamat kalo nih. Mudahan ya Allah, jangan dimatiakan dahulu aku. Mun kada penuh aku cinta baiman lawan pian. Nah, jangan dimatiakan dahulu aku ya Allah. Mun kada aku penuh di hatiku ni hanya husnuzan ja lawan pian. Nah, amun nang kaya ini ada suuzan ulun di hati, ada sangka nang kada bagus, kada bagus lawan pian, jangan dimatiakan dahulu. Nah, itu bagus tak? Itu caranya. Nah, jadi minta husnuzan aja lawan Allah. Nah, mudah-mudahan ini amalan hati. Amalan hati ini menentukan kabulnya. Lah, menentukan kabulnya. Oke, mudah-mudahan Allah Subhanahu memberikan taufik hidayah lawan kita. Mudah-mudahan kita memberi hati kita husnuzan haja lawan Allah sehingga kita diselamatkan dunia akhirat. Makin akhir zaman macam-macam nang kada biasa dilihat-dilihat, nang kada bisa didengar-didengar, nang kada bisa terjadi-terjadi, maka kita husnuzan lawan Allah. Ini Tuhan sudah banyak managur, basuruh baparak haja lawan sidin. Nang paling afdal jihad fisabilillah, baparak lawan sidin. Itu nang paling afdal. Telah, mudah-mudahan Allah memberikan taufik hidayah. Mudahan Allah Ta'ala memberikan kita bisa belajar ini, menjadikan kita cinta lawan Allah dan husnuzan lawan perbuatan Allah dan makhluk Allah. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin.